warahmatullahi wabarakatuh. Salamaik siang dunsanak uni yang sadonyo, di mana pun sajo barado yang lagi nonton acara Kucindan Minang di siang kini ko sanak. Nah, kini ko uni yang sadang barado samo Bundo Kanduang Kota Padang dan juo samo ibu-ibu Bundo Kanduang di Kabupaten Agam. Nah, kini ko sanak kito sadang barado di rumah gadangnyo Rang Caniago yang adonyo di Kabupaten Agam dunsanak. Dan setelah itu dunsanak kito mungkin akan melanjutkan perjalanan ke rumah Datuak Yus Parapatiah nan sabatang. Pakai nan sabatang dunsanak. Nah, baa bana beko silaturahmi kito di rumah Pak Datuak kito sanak, kito ikuti acara berikutnyo. Kini ko sanak kito bincang-bincang dulu basamo Ketua Bundo Kanduang Kota Padang, yaitunyo ibu kito nan sabalah nan kamek rancak ko sanak, ande mande. Kito minta dulu dunsanak, baa kok sampai Bundo kamari ko, baa bana silaturahmi yang telah Bundo jalin dengan Bundo-Bundo Kanduang di Agam ko, Bundo? Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saya sebagai Ketua Bundo Kanduang Kota Padang menyampaikan visi dan misi. Karena kito dari Bundo Kanduang Kota Padang ingin menggali dan melihat, melestarikan dari ma asal usul baa adaik yang bersuku, berlembago, dan juga kito harus tahu baa ado perbandingan dengan organisasi. Kalau kito di Padang merupakan suatu organisasi Bundo Kanduang Kota Padang, dan dari tingkat provinsi sampai ke tingkat kelurahan. Maka dari itu, ambo pingin tahu baa lembago masing-masing suku, terutama di kebetulan untuk Mak Yus kito, Datuak Parpatiah, itu merupakan suatu yang banyak menyimpan asal usul adat istiadat Minangkabau. Makonyo ambo ingin menggali dan melihat, melestarikan budaya Minangkabau, terutama di Sumatera Barat. Wah, ni iyo bana. Keren bana sanak, santiang bana Bundo Kanduang awak ko nyo. Jadi dunsanak, kalau untuak adat istiadat ko sanak, iyo di Bundo, latak-lataknyo di Bundo-Bundo kito ko, ha. Supayo adaik di ranah Minang ko sanak salalu kito lestarikan. Makonyo Bundo-Bundo Kanduang Kota Padang ko sanak datang ka Agam ko manamui Datuak Yus, Datuak Parapatiah nan sabatang ko, karano baliau tu sanak tahu bana baa bana adaik-adaik di ranah Minang ko. Jadi untuk itu sanak, kito ikuti acara berikutnyo. Kito cigok dulu sanak, baa bana rancak-rancak wajah dari bundo-bundo kito ko nan ado di Agam dan juo yang ado di Kota Padang. Bundo Kanduang Kota Padang, rancak bana. Bundo Kanduang Agam, rancak bana. Bundo Kanduang ABC, rancak bana. Oke, dunsanak uni, nah, alhamdulillah kini ko sanak kito alah tibo di Kabupaten Agam di rumahnyo Rang Caniago. Nah, kini ko sanak kito basuo jo Ibu Fadilah, yaitunyo Ketua Bundo Kanduang Kabupaten Agam, yaitunyo Bundo Kanduang KBRC. Ya, alhamdulillah. Sanak tahu KBRC itulah keluarga besar Rang Caniago. Jadi punyo Bundo Kanduang sanak di Agam ko. Jadi adalah Ibu Fadilah ketuanyo. Kita bincang-bincang sama Ibu Fadilah. Bu Fadilah, apa kabar? Alhamdulillah. Sehat, Bu Fadilah? Alhamdulillah. Kami sangat bangga dari Bundo Kanduang Kota Padang, alah tibo kini ko di Agam. Nah, lah lamo Ibu menanti kami ko. Iyo, Uni, ya. Ada. Pokoknya seluruh acara di-cancel demi menyambut kedatangan Bundo Kanduang dari Provinsi Sumatera Barat. Alhamdulillah. Terima kasih. Bincang-bincang Bundo, baa keadaan Bundo Kanduang Agam di siang kini ko, dan apo pulo, baa hati Bundo kini ko menanti kami dari Kota Padang tadi? Kalau hati berbunga-bunga semuanya, ya kan? Karena kedatangan yang tak diduga, ditunggu-tunggu. Karena kita mempunyai misi yang sama, yaitu memajukan Bundo Kanduang, menggerakkan Bundo Kanduang. Kalau perlu Bundo Kanduang ini mendunia, kan itu cita-cita kita, gitu kan? Nah, jadi dengan hadirnya Bundo Kanduang dari Provinsi Sumatera Barat, itu memberikan impuls yang luar biasa bagi kami di KBRC Kabupaten Agam. Alhamdulillah. Nah, kini Bundo, jarak dari rumah gadang ko ka rumah Datuak kito bara lah, Bundo? Lebih kurang 1 jam. 1 jam perjalanan. Iya. Ah, kalau bantu itu dunsanak, kito lanjut perjalanan ke rumah Mak Izatul Parapatiah, baa pulo acara kito di situ. Di situ beko dunsanak, kito acara berikutnyo. Jan kama-kama sanak, tetap di acara Kuncinan Minang, Puta Lagu Cinta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang dunsanak Uniang, di mana pun sajo berado dunsanak. Siang kini ko Uniang sedang berado di Lubuk Basuang, Kabupaten Agam, dalam rangka acara silaturahmi bundo-bundo kanduang dari Kota Padang basamo bundo kanduang Kabupaten Agam. Nah, dunsanak, baa bana acara bundo kanduang ko sanak, acaranya sangat banyak sekali, akan kita ikuti sanak berikutnya. Kita lanjut sanak acara berikutnya bersama Bundo Kanduang Kota Padang dan Bundo Kanduang Agam dan KBRC Kabupaten Agam. Jan kama-kama sanak, tetap di acara Kucinan Minang, Puta Lagu Cinta. Kedatangan itu mudah-mudahan memberikan manfaat untuk kita secara bersama-sama. Kemudian, ambo perkenalkan, kami, mungkin ibu-ibu ado yang lah tahu, ado yang lah pernah basobok, ataupun ado yang lah pernah batamu. Tapi mungkin ado yang baru mandanga. Beliau urang tuo kito, niniak mamak, atau panutan bagi awak, Antonius Datuak Parpatiah, yang alhamdulillah terakhir-terakhir iko beliau cukuik banyak beraktivitas di kampuang. Kalau salamo ko kan acok di Jakarta, Bu. Ya, acok di Jakarta, dan kini beliau alhamdulillah lah banyak dari kampuang. Kemudian kapatang ko beliau ado gangguan kesehatan saketek dan sempat dirawat di rumah sakit, diistirahatkan untuk pemulihan. Mudah-mudahan untuk selanjutnya beliau dalam keadaan sehat walafiat. Amin. Kemudian didampingi oleh Angku Datuak Rajo Kinayan, mamak awak dari suku Caniago juo, Bu. Dari Pasar Baa, Koto Kaciak, nan Koto. Kemudian ambo sendiri, Irfan Amran, anak dek apak etek ambo, kebetulan yang menghubungkan antaro kedatangan ibu-ibu melalui Bu Yanti jo ambo, jo Bu Pat, untuk mengkomunikasikan jo Pak Etek untuk bisa awak batamu dalam kesempatan kini. Kemudian, ambo minta maaf yang sagadang-gadangnyo, karano sesuai dengan apo, Bu, kegiatan Bu Yanti, ya mungkin ambo perkenalkan juo, ambo pada saat kini diamanahi selaku Wakil Ketua DPRD Kabupaten Agam. Itu mungkin sebagai perkenalan, dan untuk itu, sebelum beliau, orang tuo kito, menyampaikan sambutan ataupun arahan, ado baiaknyo, apo namonyo, supayo tapuak batimbalan, baimbau naknyo bajawab, tantu kami harapkan dari ibu-ibu bundo kanduang yang hadir untuk menyampaikan sepatah dua kata ataupun dalam rangko anjangsana kita pada hari kini. Atau mambaok adaik ko baa, adaik yang dilaksanakan sabananyo di Kota Padang, dek lah banyak barubah, Mak Datuak. Kami di siko pingin batanyo banyak saketeknyo kapado Mak Datuak. Alhamdulillah, kini lah sehat, Mak. Nampak dek kami, dek niat baik kami, basobok awak di siko, karena mancaliak awak sabagai panutan di Padang. Kami dari organisasi Bundo Kanduang Kota Padang yang merupakan mitra kerja dari pemerintah Kota Padang. Ingin tahu baa yang suku Caniago, baa lembago yang sabana tabasuik dari tanah tu, Mak. Jadi di siko ambo pingin, ado beberapa dari bundo-bundo menanyakan pertanyaan ka Mamak, ya, secara langsung. Iko juo merupakan program kerja kami dari Bundo Kanduang Kota Padang untuak pai mambandingkan maa adat ko kok bisa kurang, lah mulai kabua, Mamak Datuak. Jadi di Padang awak caliak banyak yang tidak ada baa sabana. Kadang-kadang lah datuak bana yang indak managakan tungkek tu, Mamak Datuak, terutama ambo waktu manjapuik marapulai. Lah, payuak lai. Indak ado, duduaklah dulu, minum aia agak saraguak dulu. Indak ado, padahal baliau tu datuak pejabat tinggi di Kota Padang. Kami marasa berbahagia di rumah tanggo tu, suami istri, karano mandapek kunjungan macam iko memang di luar dugaan kami. Sabanyak ko ibu-ibu datang untuk silaturahmi ka tampek kami, dan itu bagi kami adalah suatu kehormatan tersendiri. Kemudian, wujud kedatangan daripado ibu-ibu Bundo Kanduang Padang ko adolah untuk bersilaturahmi dan berbincang-bincang tentang adat istiadat awak. Ibu-ibu, tadi disampaikan oleh pimpinan bahwa banyak hal yang ingin disampaikan tentang awak, adat awak. Jadi, dalam hal itu, ambo karano ndak ado persiapan, ya, nama nan takana sajolah. Terutama Bundo Kanduang. Apa itu Bundo Kanduang? Bundo Kanduang adolah bahagian daripado struktur adat awak di Minangkabau. Satu unsurnyo adolah Bundo Kanduang. Kemudian, kito mudah manyabuikkan Bundo Kanduang, Bundo Kanduang, tapi mamahami tentang Bundo Kanduang tu barangkali kito alun tahu sadonyo. Kalau disabuik Bundo Kanduang, mukasuiknyo ialah bundo nan manganduang, bundo nan manganduang, mahamilkan awak. Jadi, bapak kanduang ndak cocok doh. Karano bapak ndak manganduang. Dunsanak kanduang itu cuman istilah, tapi asalnyo Bundo Kanduang tu adalah kato-kato bundo nan manganduang awak. Kemudian, apa itu Bundo Kanduang? Ado ampek bagian. Yang pertamo, Bundo Kanduang itu kito kenal adalah sebagai Ratu Kerajaan Pagaruyuang nan mamarentah di abad ka-17. Tasabuik Bundo Kanduang, Bundo Kanduang. Jadi, baliau itu adalah rajo dan Bundo Kanduang itu adalah gelarnyo itu. Sia namo aslinyo, ambo ndak pernah mangatokan. Bundo Kanduang satu. Kemudian, di beberapa nagari di Minangkabau, di beberapa nagari, ya, ndak seluruh nagari, sengajo ditanam seorang perempuan setengah umur nan bijak, nan panutan, ibu Bundo Kanduang nan batua-batua manjadi urang tauladan di dalam kaumnyo. Jadi tanam itu, tiok kaum ado Bundo Kanduang. Nan ambo tahu di daerah Sulik Aia, Bundo Kanduang iko ditentukan, ditetapkan, dan tugasnyo, kalau niniak mamak adolah masalah kesejahteraan anak buah, kalau umpamonyo malin tentang kehidupan beragama, kalau umpamonyo, apo namonyo lagi, tentang dubalang adolah soal keamanan, Bundo Kanduang ko adolah pembina rumah tanggonyo surang-surang. Dan pimpinannyo iyolah urang nan ditanam di pasukuan tadi.